O, dach chi di nalu. Dach chi wedi meddwl ffilmio TV drama eich hun ond ddim cweit o gwybod sut i fynd ati? Dyma basic tips ar sut i pwlio off y genre gan gymryd elfennau o bob un TV drama sydd erioed wedi bodoli. Rhif 1. Da chi'n detectif yn sleif yn ddistawr hyd y coridor ac angen mynediad i stafell ond yn agor y drws efo'r handlan yn y ffordd arferol? Boring! Mae pawb yn gwybod bod bob detectif da mewn ffilms yn cicio bob drws yn gorad gan achosi difrod hollol ddiangen a sy'n ffordd hawdd o dynnu sylw chdi dy hun. Twat. Rhif 2. Ydych chi'n gymeriad stressed, ond ddim ffansi cyfadda hynny i'r camera? Just sticiwch shots yn chi'n golchi'ch gwyneb yn y sinc ac yn sychu yn y drych. Dyna mae pobl stressed yn ei mewn ffilms fel arfer. Diwrnod calad, met. Rhif 3. Be os iawn, bod chi eisiau cynnwys galwad ffôn yn eich drama, ond eisiau arbad screen time? Wel, mae'r atab yn syml, tydi? Just ffilmiwch sgwrs mobile hefo dialog byr ac hollol anaturiol, neu hyd yn oed gwell, hangiwch fyny'n sydyn heb rybydd. Ia, met? Be? Bryd? Sut? Oh, sori glod am dy dad, met. Rhif 4. Mae budget cut yn ffactor problematig erbyn heddiw. Da chi'n mysio gwario tenner ar prop pregnancy test na dach. Ond sut wedyn mae'r gynulleidfa wedi weithio allan os mae'n y ferch yn feichiog? Just sticiwch shots o'r ferch yn chwydu allan o'n unlla rhyw ben yn y rhaglen. Dyna mae bob drama arall yn neud. Rhif 5. O na! Da chi wedi cyflogi rhywun sydd heb yr acting skills i grio ar gamera? Sut da ni wedi wybod bod yn drist wan? Gwic! Gyfynwch iddo sbio trwy ffenast yn hollol blanc. Na welliant. Rhif 6. Wrth gwrs, fel cyfarwyddwr, da chi'n cymryd yn ganiataol bod y gynulleidfa rhy thic i weithio peth allan dros ei hunan, felly mae'n hanfodol bod yr actorion yn siarad efo'i hunan mwyn esbonio'r plot. Dim bwys pa mor stupid mae'n edrych. Ti'n gwneud sens. Os mae nid Kylie nath, mae rai bod Kylie wedi cael ei bradychu gan ei ffrind gora. Becky ydi ffrind gora Kylie, yr hogan gafodd ei lladd yn benod dwytha. Lle mae Jamie'n ffit mewn yn un i gyd? Jamie di cariad Becky? Be os da chi eisiau cyfleu'r ffaith bod chi yn Mexico? Sepia filter. Scandinavia? Filter glas. Flashback? Dia gwyn? Neu, os da chi eisiau bod yn really arty sophisticated, Shemar di dango o wachinielo, mi taco de pisnielo! Subs. Neu jyst siarad Saesneg pa bynnag gwlad da chi'n mynd, dyna mae Brits fel arfer yn wneud.